Bu nasıl olur? Ya daha fazlasını biliyorsa? Duru'nun nasıl öldüğünü bilmesi mümkün değil. Korkut da Selcan'ı kovmuş zaten. Korkut'u en çok Tuğtekin'in kulağına gidecek olması korkutur. Bu iş ziyadesiyle uzadı. Nereye kadar sürecek bu böyle? Korkut ölmeden hiçbirimize huzur yok. Nikahı beklemeden bitirelim şu işi. Tuğtekin'le Gökçe nikahlanmalı. Bu işi daha fazla uzatamayız. Her şeyi mi anlattın Selcan? Her şeyi. Ne dedi? Beni kovdu. Gayrimeşru ilişkisini birilerinin öğrenmesi onu delirtti. En büyük korkusu da Tuğtekin'in kulağına gitmesi. Bu yüzden eli kolu bağlıdır. Ya Duru Hatun'un ölümü? Gonca Gül'ü kıskandığım için uydurduğumu düşünüp bir süre avutacak kendini. Lakin içine şüphe tohumunu ektim bir kere. Bu onu yiyip bitirecek. Bakalım ne vakit Aytolun'u karşısına alıp da konuşacak. Ben yapacağımı yaptım Halime. Bundan gayrısı Korkut Bey'in vazifesidir. Konya'dan uç beyi olarak döneceğim. O vakit otağda ihtiyar değil, Tuğtekin oturmalı. Ertuğrul ve Selcan ya birlikte hareket ediyorsa? Öyle değilse bile yakında o da olur. Belli ki o avradın dili susmayacak. Cin şişeden çıktı bir kere. Peki ne yapacağız baba? Gündoğdu'nun ipini sıkı tutmak gerektir. Gündoğdu senin için endişelenir. Seni kaybetmekten korkar. Ben de Gündoğdu'nun Ertuğrul'a olan öfkesini körüklemek için elimden geleni yapacağım. Başarabilirsem anasını da üstüne salacağım. Sen de şu Banu Çiçek denen kızın ağzını yokla. Bakalım dilinin altında neler varmış. Selcan bak. Bak kardeşim. Sana yoldaş oldum. Elimden geleni yaptım. Lakin bu vakitten sonra olan biteni Ertuğrul Bey'ime söylemek mecburiyetindeyim. Ben ondan hiçbir şey saklamadım Selcan. Anla beni. Halime. Bak bunu şimdi dersen Aytolun da Gonca Gül de suya düşen tahta gibi üste çıkmayı başarırlar. Sen de bilirsin. Dediklerimi kanıtlayacak kolyemden başka ispatım yoktur ki. Az daha bekle kurbanın olam. Gökçe'nin nikahına kadar bekleyesin. Ben bilirim Korkut Bey'imin azıcık vicdanı varsa bu işin peşine kendi düşecek, kendi çözecektir. Lakin Ertuğrul Bey'imin kulağına giderse bu çirkef bataklığın kimi yutacağı belli olmaz. Bey otağına olan bu hizmetlerin takdire şayandır Banu Çiçek. Bir Dodurga hatununa yaraşan da budur. Lakin senin kadar marifetli bir kızın çok daha kıymetli hizmetler vereceğini düşünürüm. Korkut Bey'im ile Duru Hatun'un benim için yaptıklarının yanında bunlar hiçtir Aytolun Hatun. Rahmetliyi de pek severdin değil mi? Severidim elbet. Hem de çok severidim. Lakin hiçbir hastalığı yokken bir anda ölmesi